วันนี้จะได้พูดเรื่องก้าวตาต่อไปเพราะว่ายังไม่จบ Today we'll continue talking about the 9 Da because we weren't able to finish them yesterday. เราได้พูดมาแล้ว3 ตานี่เป็นกลุ่มแรกคือกลุ่มที่ว่าด้วยลักษณะหรือcharacteristic ของธรรมชาตินี่กลุ่มนี้ว่าลักษณะที่พูดไปแล้วทีนี้ก็จะมาถึงกลุ่มที่ว่าด้วยธรรมชาติหรือธรรมดาจึงหาคำพูดยากเหมือนกันจะเป็น naturality หรือ normalcy หรืออะไรแล้วแต่ในภาษาไทยเราเรียกว่ากลุ่มธรรมดา Yesterday we were able to speak about the first 3 Da. Together these 3 make up a group which is concerned with the characteristics of natural things. These are the 3 fundamental characteristics of natural things. And then next we have another group of 3 which we'll talk about today, which are concerned with the normalcy or the naturality of things. ตาที่4เรียกว่าธรรมัตถิตัตตาธรรมัตถิตัตตาแปลว่าความเป็นอยู่ตั้งอยู่หรือเป็นไปก็ตามตามธรรมดาตามธรรมดาธรรมะแต่ธรรมดาทิฏฐะแต่ว่าตั้งอยู่ความที่มันตั้งอยู่ตามธรรมดาคือมันตั้งอยู่โดยมีลักษณะ3 อย่างที่กล่าวมาแล้วนั่นเอง The next Da is called Tammatittata. Tammatittata, which means basically to be set in normalcy, or to be established in normalcy, which means that things just happen and go along and proceed according to the normal, natural way of things. And that normalcy or the natural way of things is nothing other than the first 3 Da, Anicca Da, Dukkha Da, and Anatta Da. ใจความสำคัญอยู่ที่เห็นความเป็นธรรมดาเห็นอยู่ไม่ว่าจะศึกษาอยู่เห็นอยู่รู้สึกอยู่ซึ่งความจริงข้อนี้ The important thing Thamma Tittata. Tita means to be set in, established in, or to be standing in. And Thamma means that which is normal and natural. The important thing here then is to see that this is completely normal and natural. When we say seeing it, that doesn't mean just studying it, hearing about it, or thinking about it, but to truly experience that this is how things normally are, to directly realize and experience
that this is the natural way of things. ถ้าเราจะใช้คำพูดรวมๆกันเราก็ใช้คำว่าสังขารสังขาระหรือ compounded thing ทั้งหมดไม่ยกเว้นอะไรเนี่ยมันตั้งอยู่ในลักษณะเช่นนั้นคือตามธรรมดาเช่นนั้น If we speak in general terms, we use the word sankhara, which means compounded things, things which have been put together, formed. And all compounded things exist like that. When we say they exist like that, we mean that's just how they normally are, impermanent, unsatisfying, and not self. เราดูที่เป็นภายในคือนามรูปนามหรือรูป body and mind ดูที่ร่างกายดูที่จิตใจเราแยกเป็นรายละเอียดเป็นขันธ์ทั้งห้าก็ได้ เราก็จะเห็นไอ้ความเป็นของธรรมดาคือลักษณะสามอย่างที่กล่าวมาแล้ว If we look inside at this body and mind, or if we speak in more detail at the five khandhas, then we see that all of this just exists normally in this way. This is how things normally are, namely the three characteristics which we mentioned yesterday. ที่ถ้าเราดูภายนอกทรัพย์สมบัติสิ่งของต่างๆหรือว่าบุคคลเพื่อนของเราบุตรภรรยาสามีอะไรของเรา ทุกอย่างที่มันเป็นภายนอกที่เกี่ยวข้องกับเราที่เราใช้คำว่าของเรานะมันก็เป็นอย่างนี้มันก็เป็นของมีธรรมดาอย่างนี้ And if we look outside at all our property, wealth, friends, relatives, and all the various things that have a place in our lives, all the things that we call mine, all of these, without any exception, are just have this normalcy, the normalcy that we're talking about here. รวมความว่า ที่เราเรียกว่าเราก็ดีที่เรียกว่าของเราก็ดีล้วนแต่ตั้งอยู่โดยลักษณะอย่างนี้ So whether the things inside that we call ourselves or the things around us that we call ours, all of these things, whether me or mine, are standing in this normalcy. เมื่อก่อนเราไม่รู้สึกอย่างนี้ เมื่อก่อนเราจะรู้สึกว่ามีอะไรแปลกยังบอกไม่ได้แล้วก็ต้องการให้มัน ดีกว่าแปลกกว่าสวยงามกว่าอร่อยกว่าซึ่งมันเป็นความโง่เป็นอวิชชาแล้วก็มีตัณหาต่างๆต้องการอย่างนั้นต้องการอย่างนี้เพราะเรามันไม่เห็นความเป็นของธรรมดาหรือความตั้งอยู่ตามธรรมดาความเป็นไปตามธรรมดา Previously, we never saw things in this way. We saw things as being strange or special. And
and we always wanted them to be better, higher, more beautiful, more wonderful, more delicious, more satisfying. And so we had all kinds of desires and cravings towards things. All of this is the product of ignorance, not understanding that things are just, not understanding the normal way of things, the naturalness of things. นั่นเป็นตาที่สี่เราจะขอเรียกมันว่าวิปัสสนาการเห็นอย่างแจ่มแจ้งตามที่เป็นจริงที่สุดเนี่ยเรียกว่าวิปัสสนาแต่เราเอามาเรียกสั้นๆว่าตานี่เป็นตาที่สี่ So that's the fourth Da, or we prefer actually to call them the Vipassana, the Vipassana. Vipassana means to see clearly, or means insight into the true nature of things. And so this insight of normalcy, into the normalcy of things is the fourth one. We call them, but for short, we call them Da. Da in Pali means state of being, as we described yesterday, but in Thai it means eye, the eye that sees. So it's a convenient word, which is short for insight, or Vipassana. ทีนี้เราก็มาถึงตาที่ห้าเรียกว่าธรรมนิยามตาธรรมนิยามตาธรรมนิยามะคำว่านิยามะนั่นแปลว่ากฎหรือลอนิยามะธรรมะก็คือธรรมชาติหรือธรรมดากฎของธรรมชาติหรือกฎของธรรมดามีอยู่อย่างนี้แล้วก็เห็นในความเป็นทั้งหมดนั้นมันเป็นไปตามกฎของธรรมดาของธรรมชาติ The fifth Da is Tammaniyamata. Tammaniyamata. Here the word niyama means law. And so Tammaniyamata is the law of nature, or the law of normalcy, that all things are existing or within, under the power of the law of nature. เราจะเห็นสิ่งทั้งปวงโดยรายละเอียดกี่สิบอย่างกี่ร้อยอย่างกี่พันอย่างกี่หมื่นอย่างมันล้วนจะเป็นไปตามกฎนี้เสมอกันไปหมดเลย No matter how much detail we look into things, breaking them, analyzing them into tens or hundreds or thousands or millions, we'll see that everything, without any exception, exists under the law of nature. สรุปความว่าเราเห็นชัดลงไปว่ามันมีกฎของธรรมชาติเนี่ยครอบงำเราอยู่บังคับเราอยู่อย่างที่เฉียบขาดเด็ดขาดที่สุดจนเรารู้สึกว่ามันจะต้องทำให้ถูกต้องตามกฎธรรมชาตินั้นอย่างที่เราจะฟื้นมันไม่ได้ This means that we see that there is a law of nature which controls every aspect of our lives, which thoroughly permeates and dominates our life. And we see this domination of the law of nature to the degree that we realize there's no way that we can go against this law, that it's impossible to disobey this law.
And so one sees this law clearly and is thoroughly ready to live in line with the law of nature. ถ้าวันในพุทธศาสนานี้เราอยากจะมีกอดมีพระเจ้ากับเขาบ้างแล้วก็ถือเอา law of nature อันนี้เลยเป็นพระเจ้า If in Buddhism we would like to have a god or something that we call God, then we can take this fifth Da, the law of nature, as being the Buddhist God. แต่ที่เราถือกันก็ถือกันว่าพุทธศาสนาไม่มีกอดเป็นเอทีอิสแต่มันก็มีสิ่งสูงสุดที่มันบังคับอยู่เหมือนกับกอดขอให้รู้จักว่าธรรมนิยามตามันเป็นอย่างนี้ Most Buddhists, however, say that Buddhism has no God, that Buddhism is an atheistic religion. But still, Buddhism has this highest thing, which is controlling and running our lives completely, this thing we call the law of nature. ทีนี้เราก็มาถึงตาที่6คือตัวกฎนั่นน่ะโดยชัดเจนเรียกว่าอิทัปปัจจยตาอิทัปปัจจยตา Now we come to the sixth Da, which is this very law itself, which has the specific name Itappajayata. Itappajayata. ดูก็จะเห็นว่ามันเป็น body of the law มันเป็นกฎที่สรุปเป็นใจความสั้นๆได้ว่าเพราะมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นถ้าไม่มีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้ก็ไม่เกิดขึ้นหมายความว่ามันมีสิ่งที่เป็นปัจจัยแก่กันและกันแก่กันและกันแก่กันและกันเรื่อยไปนี่เรียกว่ากฎอิทัปปัจจยตา If we look at it carefully, we'll see that Itappajayata is the body of the law, or the essence of the law of nature. Its meaning is that because this is the condition, this exists. Or because there isn't this condition, this doesn't exist. And it means that all things are the conditions for other things. There's this interconditioning between all things. This is essentially what is meant by Itappajayata. การเกิดขึ้นของสิ่งทั้งปวงก็เป็นโดยกฎอิทัปปัจจยตาการดับลงมันก็เป็นไปตามกฎอิทัปปัจจยตาในระหว่างที่มันเกิดและมันดับมันมีความเปลี่ยนแปลงเรื่อยมันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงตามกฎอิทัปปัจจยตาThe birth of things, the arising of things, happens according to the law of Itappajayata. And then the ending, the cessation of things, also proceeds according to the law of Itappajayata. And then between the arising and the ceasing of things, there's constant change and transformation, which also happens according to the law of Itappajayata.
มันมองดูเข้าไปข้างในเรานับตั้งแต่ว่าอะตอมหนึ่งที่มันประกอบกันขึ้นเป็นเซลล์มันก็มีอยู่เป็นอยู่ตั้งอยู่เป็นไปตามกฎอิทัปปัจจยตามันเป็นเซลล์ขึ้นมาแล้วมันก็ยังเป็นไปตามกฎอิทัปปัจจยตาเป็นกลุ่มของเซลล์ขึ้นมาแล้วก็อิทัปปัจจยตาเป็นอวัยวะนั่นนี่อวัยวะต่างๆนี่มันก็เป็นตามกฎอิทัปปัจจยตารวมกันทั้งหมดเป็นร่างกายหนึ่งนี่แล้วมันก็เป็นไปตามกฎอิทัปปัจจยตา For example, what's going on in ourselves, in our own bodies? There are all these various atoms, and each atom exists according to the law of Itapacayata. And then the atoms that gather together in various molecules which form cells. And each cell exists and carries on according to the law of Itapacayata. And the various cells form groups, and the groups come together in and form organs, and every organ also exists under the power of the law of Itapacayata. And then the whole mess together, all these organs and everything else together that we call the body, is completely existing according to the law of Itapacayata. ในบรรดาสิ่งที่มีชีวิตทั้งหลายเป็นเพื่อนของเราบุตรภรรยาสามีของเราแล้วก็มันก็เป็นธรรมกฎอิทัปปัจจยตานี่ถ้าว่าที่ไม่มีชีวิตบรรดาสิ่งที่ไม่มีชีวิตมันก็ยังเป็นไปตามกฎอิทัปปัจจยตาแม้แต่ก้อนหินก้อนหนึ่งทุกๆอนูมันก็เปลี่ยนไปตามกฎอิทัปปัจจยตาจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตามมันเป็นไปตามกฎอิทัปปัจจยตา all the living things in this universe, all the living things that have a place in our lives, our friends, our relatives, all the people and animals we know about and care about, all of them proceed according to the law of Itapacayata. Without any exception, they all exist under the law of Itapacayata. And then all the inanimate things in this universe, the rocks, the benches, the sun, the moon, the stars, all of them exist under the law of Itapacayata. Whatever happens to them happens through the law of Itapacayata. All things that have a place in our lives, all the things in this universe, whether living or non-living, all of them are under the power of the law of Itapacayata. แล้วก็พูดแค่คำเดียวว่าทุกๆปรมาณูทุกๆอะตอมมันเป็นไปตามกฎอิทัปปัจจยตาแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงสิ่งใดอีกแล้ว Or to make it most short, we just say every atom exists and happens under the law of Itapacayata. When we say that, we don't have to talk about any of the other things. แต่ถ้าว่ากฎอันนี้เอามาใช้กับสิ่งที่มีความรู้สึกเป็น sentient being มีความรู้สึกอย่างนี้แล้วเราเรียกชื่อกฎอันนี้ว่าปฏิจจสมุปบาท dependent origination เราเปลี่ยนชื่อกฎมาใช้กับสิ่งที่มีความรู้สึก However, when this law
is applied in the life of living things. When we talk about this law in terms of sentient beings that are sensitive, have feelings, then we give it a different name. We call it paticca samuppada. Paticca samuppada. ปาดะ Pada. สมุปปาดะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องศึกษากันเป็นพิเศษละเอียดปฏิจจสมุปบาทะนี่เพราะมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับชีวิตจิตใจโดยตรงแล้วก็มีคำอธิบายที่ทำให้ยุ่งยากนะพระพุทธเจ้าแท้ทีแรกท่านก็ตรัสว่าในฐานะที่ว่ามันสำหรับเป็นอนัตตาสำหรับสิ่งที่เป็นอนัตตาก็ตรัสว่าไม่ต้องมีการเกี่ยวพันกันระหว่างชาติก่อนชาตินี้และชาติข้างหน้าต่อมามีคำอธิบายชั้นหลังมันมุ่งไปในทางศีลธรรมของผู้ที่ยังมีความรู้สึกว่าตัวตนเกิดคำอธิบายใหม่สำหรับปฏิจจสมุปบาทะเนี่ยอย่างที่มีตัวตนเกี่ยวข้องกันกับชาติก่อนกับชาตินี้กับชาติต่อไปเรื่องปฏิจจสมุปบาทจะทำให้ท่านยุ่งคอนฟิวรู้ไว้เถอะว่ามันมีอยู่สองแบบของการอธิบายเพื่อปรมัตถธรรมมันแท้จริงอย่างเพื่อศีลธรรมสำหรับสมมติrelative truth นี่ก็อีกอย่างนึง Paticca samuppada can be translated dependent origination. It explains how human experiences arise dependently on a series of mental processes, or physical and mental processes. This paticca samuppada was explained quite thoroughly by the Buddha. And in the original teachings of Buddhism, this is a very straightforward, direct, although quite detailed and subtle explanation of how suffering occurs and how suffering is quenched. And in the Buddha's teaching itself, this is exclusively an explanation that has to do with the present reality of our own lives. And it also exhibits the fact of anatta, the way the Buddha taught paticca samuppada, or dependent origination, helped to show quite clearly that all things, everything in our lives, are not self. But then later, this very exquisite teaching was confused, and it was complicated and taught in all kinds of different ways. Some of the people coming after the Buddha tried to explain a lot of other things with it. And so they started to use this thing about the teaching of dependent origination. They started to use it to talk about past and future lives, which was never the Buddha's intention. And then it got very complicated and very confused, so that now it's very difficult to understand what people are talking about. We often hear about dependent origination, but the explanation doesn't seem to make a lot of sense. It's so confused. But what we can, to simplify this matter, we can notice that there are basically two teachings about dependent origination. There's the original teaching of the Buddha, which very clearly shows the fact of not self, anatta, and which is specifically concerned with the reality of this present life. This
is a paticca samuppada that deals with ultimate truth, with the ultimate reality of things. Then there's the other version, the later version, which deals with selves, with egos, and is basically a teaching of morality. And so it teaches about selves and egos that are born and reborn and so on. And this is to teach morality to people. This second version is the paticca samuppada that deals with relative truth. So to simplify the matter and to get the most benefit from paticca samuppada, we should see that there are two versions of it. The Buddha's version that deals with ultimate truth, and the morality version that deals with relative or conventional truth. Discussion เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยละเอียดได้เคยกระทำแล้วได้พูดแล้วได้พิมพ์เป็นหนังสือเล่มเล็กๆเล่มหนึ่งเรียกว่า What ปฏิจจสมุปบาท is ไปหาอ่านเอาเองจะเข้าใจเรื่องตอนนี้ดีที่สุด Details on this subject we've talked about in other places. For example, in December we gave a series of talks on this subject, and you could get those tapes and listen to them. There's also been some books published. There's one small book which has been translated into English also under the title Paticca Samuppada, Dependent Origination. If you'd like, you can get this book and read it in order to find out more about this subject. กฎปฏิจจสมุปบาทมันก็คือกฎธรรมนิยามตานั่นแหละแต่เดี๋ยวนี้เอามาพูดให้ชัดเจนเป็นรายละเอียดที่ชัดเจนยิ่งขึ้นสำหรับจะได้ปฏิบัติเพื่อป้องกันกระแสแห่งการปรุงแต่งที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทถ้าพูดโดยเทอรี่แล้วมันก็มากมายไม่ค่อยจะสิ้นสุดจะไปพูดเป็นฟิลโสฟีก็ได้มันก็เสียเวลาจะมาพูดอย่างที่ว่ามันเป็น practical กันดีกว่าคือว่าเราจะควบคุมกระแสปฏิจจสมุปบาทได้ก็โดยการควบคุมผัสสะมีสติสมบูรณ์ที่สุดในขณะแห่งผัสสะเราก็จะควบคุมกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทนี้ได้ When we talk about paticca samuppada, we're essentially talking about the law of nature or dhamma niyamata. But we're speaking in more detail. We're going more directly into the exact workings of the law of ithapajayata, and then when talking about sentient beings, paticca samuppada, dependent origination. When we examine dependent origination, we can approach it in various ways. If we take a theoretical approach, we can go on and on forever, going into all these permutations and combinations and proliferations endlessly. Or we can take a philosophical approach, which also is endless, just full of all kinds of ideas and speculations. So it's best to take a practical approach. And the practical approach is just to ask, how can we regulate, how can we manage
the flow of paticca samuppada. This dependent origination is like a stream which makes up the flow of our lives. And in practical terms, the important question is, how are we going to manage that? How are we going to control it? And the reply to that is very simple and basic, much simpler than if we got lost in the theory of it. The practical reply is to regulate, to have mindfulness at the moment of contact, to be mindful, to use mindfulness to regulate the moment of contact. ถ้าท่านประสบความสำเร็จในการปฏิบัติอานาปานสติ ท่านก็จะมีสติ mindfulness มากพอที่จะควบคุมกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาท แล้วท่านก็จะไม่มีความทุกข์ ความทุกข์ก็จะเกิดขึ้นแก่ท่านไม่ได้ If you practice anapanasati completely and successfully, then you will have the mindfulness required for controlling the flow of paticca samuppada. When you can do this, then there will not be any contact, any sense experience that will be suffering, that will be misery or dukkha for you. นี่เป็นกลุ่มที่สองธรรมัตถิตตาธรรมนิยามตาอิทัปปัจจยตานี่กลุ่มนี้ก็มีสามเราเรียกว่ากลุ่มแห่งธรรมดากลุ่มที่หนึ่งเรียกว่ากลุ่มแห่งลักษณะ characteristic กลุ่มที่สองนี่กลุ่มแห่งธรรมดามันสี่เราได้สองกลุ่ม So now we've discussed a second group of three things or three das, which the second group is made up of pamattitata, the normal natural way of things, and then pamaniyamata, the natural and normal law of everything, and then ithapajayata, that law itself. So this completes the second group. The first group was about the characteristics of things, and then the second group is it's the group of characteristics, and this second group is the group of normalcy, of naturalness. So that completes our second group. ทีนี้เราก็มาถึงกลุ่มที่สามไอ้ตาที่เจ็ดเรียกว่าสุญญตาสุญญะแปลว่าว่างสุญญตาแปลว่าภาวะแห่งความว่างเห็นสิ่งนี้ก็เป็นวิปัสสนาที่สำคัญที่สุดที่จะต้องเห็นคือเห็นความที่ทุกสิ่งทั้งคือน้อมมินาและนูมินอลเนี่ยมันว่างเรียกว่าเห็นสุญญตา The seventh da, the first of the third group, is the fact of sunyata. The seventh da is called sunyata, voidness. This is something that must be seen regarding everything. This is very important to see that everything is void. All things, both phenomena and the noumenon, all things whether conditioned
or the unconditioned are void, are in the state of voidness. ขอให้ระวังคำว่าว่าง จะใช้คำว่า void จะถูกต้อง แต่ถ้าไปใช้คำว่า empty เป็นต้นอันนี้ไม่ถูกเพราะมันไม่มีอะไร มันไม่ใช่ไม่มีอะไร มันมีอะไรแต่มันว่างจากความหมายแห่งอัตตา When we talk about sunyata, we need to be careful about the meaning here. Often this is translated with different words. The word voidness, the voidness is most correct. Often if we use the word emptiness, this can be misunderstood. We use emptiness or other translations. When we say voidness, we don't mean nothingness or vacancy or emptiness. Things are, but they are void of self. Sunyata means merely or simply voidness, being void of I and mine, of self, of soul, of ego. เช่นมันมีร่างกายมันมีจิตใจหรือมีอะไรแล้วแต่มันจะมันมีได้แต่ในนั้นมันว่างจากสาระหรือเอสเซนส์ที่จะไปเรียกมันว่าเป็นอัตตา Things are as they are, but they're void of any essence or substance that could be called an atta, a self or soul. บาลีที่เป็นหลักก็มีว่าว่างจากอัตตาและอัตตนิยาสุญโยอัตเตนวะอัตตนิเยนวะว่างจากอัตตาว่างจากอัตตนิยาข้อนี้เราได้พูดมาแล้วว่าถ้ามันมีอัตตามันก็ต้องมีอัตตนิยามันมีของที่เนื่องด้วยอัตตาต้องว่างจากอัตตาและว่างจากของที่เนื่องด้วยอัตตาเนี่ยไม่มีสาระที่จะไปเรียกมันว่าอัตตาหรืออัตตนิยาความหมายของคำว่าว่าง An important phrase of the Buddha's which explains what is meant by voidness is void of I or anything associated with I, void of self or anything associated with self. Sunya atenawa attaniyenawa means that in whatever it is, there's nothing in there that can be taken as I or as mine. There's nothing related that is a self or anything that has anything to do with self. เราได้พูดกันมาแล้วแต่ก่อนว่าอัตตาไม่ได้เป็นของที่มีอยู่จริงเป็นเพียงคอนเซ็ปชวลก็ด้วยอำนาจของ ignorance ของอวิชชาถ้าเราเห็นความจริงข้อนี้เราก็จะเห็นสุญญตาที่ว่ามันว่างจากคอนเซ็ปต์ว่าอัตตา We've mentioned many times that the atta, the self, the I, is just a concept arising from ignorance, from misunderstanding. When one sees this fact clearly, then one sees sunyata, the reality of voidness. When we see that the concept of I, of ego, of self, is just an illusion concocted by the ignorant mind,
then one understands sunyata. เมื่อวานเราก็ได้พูดว่าเมื่อใดท่านเตะรถยนต์ของท่านเมื่อนั้นท่านก็ถึงจุดสูงสุดแห่งความโง่ของท่านเกี่ยวกับอัตตา For example, when we mentioned yesterday that when you kick your car, then you have realized the highest the greatest stupidity about the self that you could ever achieve in your life. ทีนี้เมื่อมันมีอัตตามันก็ต้องมีความรู้สึกต่อสิ่งที่มาเกี่ยวข้องด้วยว่าอัตตนิยาเช่นเราจะรู้สึกว่าเรามีชีวิตของเราชีวิตมันเป็นของเราร่างกายของเรานี่เรียกว่าอัตตนิยาทรัพย์สมบัติบุตรภรรยาสามีเกียรติยศชื่อเสียงต่างๆมันก็เป็นอัตตนิยาเป็นธรรมดา And once we have this feeling that there is a self, an atta, then there has to be things associated with the atta or attaniya. So once we conjure up the I, then we also get all kinds of mind. For example, once we think that we exist, then there must be our life or my body and so on. So because of the illusion of atta, we also create the illusion of attaniya, of mine, of things related to and belonging to the self. เราจะต้องรู้ความจริงในข้อที่ว่าร่างกายอวัยวะต่างๆของร่างกายโดยเฉพาะอย่างยิ่งnervous system นี่มันทำอะไรได้รู้สึกอะไรได้ทำให้คิดนึกอะไรได้จิตก็คิดนึกอะไรได้ร่างกายก็ทำอะไรได้คล้ายๆกับว่ามันมีตัวอัตตาหรือตัวเจ้าของสิ่งเหล่านี้นี่ธรรมะนี่ต้องการจะบอกให้รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นก็เป็นเพียงสังขารอย่างหนึ่งไม่ได้มีอัตตาหรือโซลหรือเซนหรืออะไรชนิดนั้นอยู่ในร่างกายนี้หรืออยู่ในจิตใจนี้ร่างกายก็ร่างกายล้วนๆจิตก็จิตล้วนๆระบบประสาทมันก็เป็นระบบประสาทล้วนๆจะได้ไปเข้าใจว่ามีอัตตาอยู่ด้วยกับสิ่งเหล่านี้ This body and this nervous system and the mind based on that body and nervous system, all the natural processes of life can happen without any need for a self, a soul, an I, an ego. Everything in life happens through natural mechanisms. There's no need for some I or soul to be running the show. This is something we've already discussed. The whole point of sunyata is to let us know that life just happens naturally, that there's no self or soul or ego in this body, and there isn't any of those things in this mind either. Many people want to have a self or a soul. It gives emotional comfort and security. But there is in the body, in the mind, or associated to the body or mind, we can't find anything that is truly a self, an ego, a soul, an I, or whatever word we might want to call it. เหมือนกับเด็กๆที่เขาเปิดหลังนาฬิกาดูให้มันดิ้นได้เดินได้ในความรู้สึกว่ามันในนั้นมันมีอัตตามีโซลมีเส้นอะไรมันก็เกิดขึ้นก็สังเกตดูมันเกิดได้มันคิดได้มันเข้าใจผิดได้
เพราะมันยังไม่รู้จริงมันคอยรู้จริงในสิ่งเหล่านี้เสียว่ามันไม่ได้มีสิ่งที่เป็นโซลหรือเป็นอัตตามันก็ทำได้พูดได้คิดได้อะไรได้ตามเรื่องของธรรมชาติ It's just like with the child that opened the watch and saw the parts moving and jiggling and thought that the watch must be alive. The child thought this way because it didn't understand correctly according to reality. And so it made the foolish assumption that the watch was alive just because it was moving. It made the assumption that the watch has a self because it was moving. And so in the same way, because of our lack of understanding, we look at our lives and see the movement of body and mind and take that to be a self, that there must be a self that's behind all that movement. This is an understanding that comes from ignorance, from lacking a clear knowledge about truth. So we need to examine the matter more clearly and carefully, just like the child eventually did. One day the child realized that the watch wasn't alive, that it didn't have a self or a soul. And we can do the same thing with our own lives, to see that these lives are free of self and anything related to self. We need to look carefully like this until we understand correctly. เราต้องรู้จักนาฬิกาเหมือนกับที่ช่างแก้นาฬิกาเขารู้จักอย่ารู้จักนาฬิกาเหมือนเด็กทารกคนนั้นรู้จักมันก็จะนำไปสู่ลัทธิอนิมิตซุ่มแล้วก็นำไปสู่ลัทธิไสยศาสตร์อันโง่เขลา One has to understand the watch just like a watch repairman. Don't understand the watch like the young child. Otherwise, you'll basically be an animist that sees spirits and powers and ghosts in everything. And that kind of understanding leads to superstition. คนป่าสมัยโน้นเขาไม่มีความรู้เรื่องนี้เขาเอาตามความรู้สึกคอมมอนเซนส์เขากันเลยเอาทุกอย่างมีอัตตามีวิญญาณในต้นไม้ในภูเขาดวงดาวนี่มันก็มีอัตตามีอัตตาพ้นสมัยแล้วที่จะมีความคิดอย่างนั้นความรู้เรื่องสุญญตาไม่มีอัตตานี่มันช่วยได้ And people in the past, or our more primitive ancestors and relatives, have seen things in that way. People living in the forests saw spirits and souls in everything, in the rocks, in the trees, in the rivers. And so they had many superstitious practices and beliefs because of this belief that there was atta, self, in everything. This is an understanding that we no longer need. It's one that we can let go of. เรามีความเสียใจที่พุทธบริษัทของเราก็ยังไม่ได้รู้ความจริงของเรื่องนี้เลยตกไปอยู่ในลัทธิมีอัตตาเป็นอนิมิตซึมเป็นซิวเปอร์สติชัดเป็นอะไรไปเสียเนี่ยน่าเสียใจน่าเสียดายพุทธศาสนาต้องการสอนเรื่องสุญญตาเนี่ยเป็นเรื่องสูงสุดของวิชาความรู้เหนือไปกว่าที่เขารู้กันมาแล้วแต่ผลหลังอย่างผิดๆว่ามันมีอัตตา We're quite saddened by the fact that many of our Buddhists believe that there are these powers and spirits and selves all over the place.
Many of these Buddhists have failed to examine the Buddha's teachings and end up believing in selves and souls and spirits. This is quite unfortunate because the Buddha's teaching was a higher development upon the previous understanding of humanity. Before the Buddha, everything was, selves were seen all over the place. But then the Buddha saw more deeply and gave a higher teaching, an understanding that was correct in place of the previously incorrect explanations that explained how all things are void of self, of ego, of soul. It's a shame that many Buddhists haven't realized this and cling to their superstitious practices. อย่าลืมประโยคที่เคยบอกว่าเรามีอัตตาซึ่งมิใช่อัตตาเรามีอัตตาในคอนเซ็ปต์มันโง่เขลาของเราว่ามีอัตตาเราจงรู้อัตตานั้นไม่ใช่อัตตาไม่ใช่อัตตาเรามีอัตตาซึ่งไม่ใช่อัตตานี่สำหรับคนธรรมดา Don't forget the sentence which we've mentioned many times, the sentence that we have a self which is not self. We have a self that is not self. Real. We have a self that is not a real self. What this sentence means is that we have this ignorant concept of a self. But that concept, that illusion, isn't really a self. We've created this idea that there is a self, but you can't find any real self in that idea or anywhere connected to that idea. อย่าลืมคำ3 คำที่สำคัญที่สุดคือคำว่าอัตตาสุดโต่งฝ่ายนี้มีอัตตาอย่างโง่เขลาสุดโต่งฝ่ายนี้มันเป็นนิรัตตาไม่มีอัตตาเลยที่มันอยู่ตรงกลางนี่อนัตตามันมีอัตตาซึ่งไม่ใช่อัตตามีอัตตาซึ่งไม่ใช่เป็นเรียลอัตตา3 คำนี่อันนี้มันเป็นอัตตามันโง่เต็มที่มีอัตตาอะไรไปหมดในโต๊ะในเก้าอี้ก็มีอัตตานี่มันไม่มีอะไรเลยนี่มันไม่ไหวแล้วมันเป็นไนฮิลิซึมเป็นอะไรไปทั้งนู้นตรงกลางนี่มีอัตตาซึ่งไม่ใช่อัตตาความรู้เรื่องสุญญตาว่าว่างจากอัตตาก็คือรู้ว่ามันมีอัตตาซึ่งไม่ใช่มีตัวอัตตาที่แท้จริงเนี่ยคำว่าสุญญตามีขอบเขตอย่างนี้นั่นอย่าแปลว่าเอ็มจินเนตหรืออะไรทำนองนั้น We should know 3 words. There's the word atta, self, and the word niratta, which is basically nothing, and then anatta in the middle. There's atta, niratta, and anatta. Atta is the understanding or belief or whatever that there are selves all over, that there are real, existing, solid selves, and that these are often seen all over. Niratta is the belief or understanding that nothing exists. It's basically nihilism. Anatta is neither of these misunderstandings. Anatta is that there is a self. There are things, these things that we take to be selves, but in fact they're not real selves. Things exist, but these things are not selves. So this is neither the one foolishness that
things are selves, selves really existing, permanent, lasting substances, or the other misunderstanding that there's nothing, that nothing exists. So sunyata is to help us see this fact. If we understand sunyata, we won't have the misunderstanding of atta, nor will we go to the other extreme of nirata or nihilism. So don't translate the word sunyata as nothingness or emptiness. That will end up being nirata. But sunyata is voidness, void of that self, or I, or mine. That is meant by anatta. There are things, these things that we take to be selves, but they're not real selves. เราจะบอกลูกเด็กๆให้เขารู้เรื่องนี้ว่า You are you, which is not the real you. I am the I, which is not the real I. เด็กๆก็อาจจะฟังไม่ถูกก็จะหาว่าหลอกหรือโกหกหรือตามใจเขาแต่จำเป็นที่ต้องพยายามให้เขาเข้าใจคำพูดนี้ให้ได้ We can tell children that you are the you that isn't really you. I am an I that isn't really I. We may say this, but sometimes the children may not understand. They may think we're trying to trick them or lie to them. But still we have to keep trying to explain this to even the children. You are a you that isn't really you. I am an I that isn't really I. เมื่อยังอยู่ในท้องมารดาหรือคลอดออกมาใหม่ๆยังไม่มีอัตตายังไม่มีคอนเซ็ปต์ว่าอัตตาต่อเมื่ออวัยวะของเขาตาหูจมูกลิ้นกายใจมันทำหน้าที่รู้อย่างนั้นรู้อย่างนี้เกิดผลปฏิกิริยาขึ้นมาเป็นบวกเป็นลบเป็นพอใจเป็นไม่พอใจเขารู้สึกอย่างไรเขาก็จะเกิดคอนเซ็ปต์ว่าฉันเป็นผู้รู้สึกเราตั้งต้นชีวิตด้วยความโง่กันอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ While still in the womb or immediately after birth, the child lives without any concept or illusion of I, of atta, of self. But then soon after that, there are various, when the sense organs are working well, then there is various experiences, and then there arises eventually there arises the concept I experience, I feel, I am. And so then this stupid idea happens, and the child gets started off on a life of misery. ทุกคนตั้งต้นชีวิตขึ้นมาด้วยความโง่เรื่องอัตตาเมื่อมีอัตตาที่โง่อย่างนี้แล้วมันก็มี selfishness ตอนนี้จะเป็นปัญหาที่สุดทำความยุ่งยากลำบากที่สุดถ้าไม่มีคอนเซ็ปต์ว่าเซลมันก็ไม่มีselfishness แต่มันช่วยไม่ได้มันมีคอนเซ็ปต์ว่าเส้นอัตตาขึ้นมามากขึ้นถ้าเราไม่รู้ความจริงเรื่องนี้เราจะแก้ปัญหาความทุกข์ทั้งหลายไม่ได้ So all of us, without any exception, begin life with ignorance about the self. We all begin life with this mistaken belief in self, and then this, because of the
the self, this illusion of self, there develops selfishness. And selfishness is the source of all our problems in this world. There's so much war and strife and crime and abuse and exploitation of each other, all because of selfishness. This selfishness can only exist because of the mistaken belief in self. But there's nothing we can do to help, because this is how we all begin our lives, with this illusion of self. But if we're going to clear up this mess of suffering, if we're going to be free of dukkha, it's necessary to understand this idea about self and see what the actual reality is. เมื่อมีดบาดมือความเจ็บมันสร้างไอ้คอนเซ็ปต์ว่ากูเจ็บกูเป็นผู้เจ็บนี่อัตตาก็เกิดขึ้นในกรณีนี้โดยเฉพาะ มันก็เลยโง่ว่ามีดบาดกูไม่ใช่มีดบาดนิ้วหรือเป็นเพียงไอ้ของแข็งผ่านเนื้อนี่ไอ้ความคิดว่ากูว่าเส้นเนี่ยมันมาจากความรู้สึกอย่างใดอย่างหนึ่งนี่เราจะต้องรู้จักไว้ให้ดีมีดบาดนิ้วอย่าว่ามีดบาดกู For example, if a knife cuts this finger, the reality is just a sharp metal instrument slicing through skin and flesh, and then some blood flows. But because of it sends, when this happens though, it has a feeling towards the mind. And so because of ignorance, we take it to be the knife cut me. Really, it's just the knife cutting a finger, but we all take it to be the knife cuts me. So this is how, an example of how the self is arising regarding our normal experiences. There are just ordinary experiences, but they're misunderstood to be I and mine. Look into this matter carefully, and then understand it well enough so the knife no longer cuts you. The knife, so it just cuts the finger. อัตตาไม่ได้มีอยู่ตลอดเวลาอัตตาจะเกิดขึ้นมาทีหนึ่งเมื่อมีเหตุการณ์ทีหนึ่งเช่นมีดบาดนี่เป็นต้นหรืออะไรก็ตามกี่อย่างกี่เรื่องกี่ร้อยอย่างกี่พันเรื่องอัตตามันก็เกิดขึ้นมาทุกเรื่องในทุกที่นี่อัตตาเป็นของไม่มีตัวจริงไม่มีอยู่จริงแต่เกิดขึ้นทุกทีที่มีความรู้สึกเพราะความโง่นะจึงเห็นว่าอัตตาเนี่ยไม่ได้เป็นของจริงมันเป็นอนัตตาตัวตนที่รู้สึกว่าเป็นตัวตนนั่นไม่ใช่เป็นตัวตนจริงเกิดขึ้นชั่วขณะที่มีความรู้สึกอย่างใดอย่างหนึ่ง One can see quite easily that this self doesn't exist all the time. Self arises intermittently, depending on experiences. Whenever there is an experience that's misunderstood, then self arises, and then it goes away, and then another experience in self arises again. One can thus see that the self doesn't really exist because it doesn't last, and it keeps coming in different ways, in different forms. If we see that atta is just a product of ignorance when we regard our experiences in a stupid way, then we see that the actual fact is one of anatta, not self. เมื่อระบบประสาททางตาทำหน้าที่เห็นรูปที่มีความรู้สึกต่อรูปมันก็เกิด
ความโง่ว่ากู้เห็นกู้เห็นถ้าระบบประสาทที่หูมันรับเสียงมันก็เกิดความว่ากู้ได้ยินเมื่อระบบประสาทที่จมูกได้กลิ่นอย่างนั้นอย่างนี้มันก็ว่ากู้หอมกู้เหม็นเหมือนลิ้นมันอร่อยไม่อร่อยก็กู้อร่อยหรือไม่อร่อยผิวหนังได้สัมผัสนิ่มนวลอ่อนโยนสบายหรือหยาบหรือกระด้างอะไรก็ตามมันก็กู้สัมผัสเมื่อจิตมันทำหน้าที่คิดนึกตามหน้าที่ของจิตมันมีฟังก์ชันอย่างนั้นมันก็กู้คิดอัตตาเกิดขึ้นอย่างมากมายไม่หวาดไม่ไหวเมื่อตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายได้สัมผัสจิตได้คิดนึกขึ้นมาอัตตานับจำนวนไม่ไหวSo when the eye sees a form, then it becomes I see, ego sees. Or the ear hears a sound and it becomes I hear. I hear this pleasant sound, this unpleasant sound. Or when an odor enters the nose, there's not just smelling, but it always ends up I smell. I smell something nice, I smell something unpleasant. Or when there's a flavor on the tongue, it becomes I taste something delicious, or I taste something not delicious. Or touches on the skin. It's not just touches. It always ends up being I feel something gentle, or I feel something nice, I feel something smooth or coarse. Even with the mind, when the mind performs its functions of thinking or recalling or remembering or whatever, it's always I think. This is my thought. I think this, I think that. I remember this, I remember that. All of these ordinary processes end up becoming I. And that just shows what an illusion the atta is, because there are thousands, millions of selves. The self is constant. Every time it arises, it's in a different shape, a different form. And so what kind of a self is that? These thousands or millions of selves that we've got is all just an illusion. มันมีความยากลำบากเป็นสองเท่าตัวคือโดยธรรมชาติโดยอินสติ้งไอ้ลูกทารกมันก็คิดอย่างนี้ได้เองมันรู้สึกอย่างนี้ได้เองว่ามีอัตตานี่ตามธรรมชาติโดยอินสติ้งแล้วมันก็มีลัทธิคำสอนลัทธิทางศาสนาสอนอย่างนี้สอนว่ามีอัตตาแล้วก็อยู่ตลอดกาล everlasting เนี่ยของคนนั่นก็ไปไม่รู้กี่ชาติมีอัตตาอย่างนี้มันจึงเป็นความลำบากสองเท่าที่จะรู้เรื่องอนัตตา It's doubly difficult to understand this matter of anatta or sunyata, because first of all of us as children and then adults instinctually have a sense of self. There's a basic instinct of self, and so we very naturally feel that there's a self, and then have our own ideas about the self. But then on top of that, there are all the various religions and psychologies and philosophies that teach there is a self. So on top of this basic instinctual feeling of a self, we add all these ideas and all the teachings of all these religions that there is a self, that there is a soul, an Atman or something. And so it's doubly difficult to understand the truth of anatta.
ธรรมชาติก็มันทำให้เกิดความรู้สึกอย่างนี้คำสอนที่ได้รับเข้ามาใหม่ในโรงเรียนในอะไรก็ทำให้รู้สึกอย่างนี้นี่มันเป็นพฤติกรรมที่มีอยู่แล้วมีอยู่จริงในประเทศอินเดียก่อนพุทธกาลคำสอนอย่างนี้ก็ยังมีอยู่ทั่วไปแม้ในยุคพุทธกาลพุทธศาสนาจะเกิดขึ้นมาสอนเรื่องอนัตตานี่มันก็ยากลำบากแต่มันมีทางอื่นน่ะถ้ามันไม่มีความรู้เรื่องอนัตตาแล้วมันดับทุกข์ไม่ได้มันเราต้องต่อสู้ที่จะศึกษาที่จะมีความรู้ความเข้าใจเรื่องอนัตตามันไม่ได้มีเส้นมีโซลอย่างที่ว่าที่สอนกันนะ Before the Buddha's time, they were teaching all about the Atta or Atman in India. And so it's what everybody believed. And of course, we find the same thing happening today. And so it was necessary then that the Buddha, or what the Buddha did was discover the fact of anatta and then tried to explain this to others. For many people it was very difficult to understand, especially because they had been taught so much that there is a self, there is a soul, and so on. So it's very difficult for people to understand anatta. And this is still the case for many of us. And it's very difficult to explain, to express, and help people to understand the facts of anatta and sunyata. But there's nothing else to do, because if this isn't understood, there's no way that dukkha will be quenched. If anatta is not understood, then there's no way that suffering can be ended. ความจริงที่เราจะต้องรู้มันมีอยู่ว่า วัฒนธรรมทางศาสนาออกจากประเทศอินเดียแผ่ไปยังประเทศต่างๆไปลังกาไปพม่ามาไทยมาอะไรก็ตามนี่คำสอนของพราหมณิซึมฮินดูอิซึมก็แล้วแต่จะเรียกเรื่องมีอัตตานี่มันมาก่อนพุทธศาสนาเกิดทำไมมันเที่ยวสอนให้เรื่องมีอัตตานี่เสียก็จะทั่วไปแล้วในแถบนี้มันจึงเป็นพื้นฐานแห่งจิตใจของคนเหล่านี้จะมีอัตตาพอพุทธศาสนาเกิดขึ้นสอนเรื่องอนัตตาแล้วก็มาทีหลังมาสอนคนที่มันเชื่อเรื่องอัตตาแน่นแฟ้นไปแล้วนี่มันลำบากมันต้องต่อสู้กันมากกว่าจะสอนสำเร็จ So the Brahmanistic, the Vedic and Upanishadic teachings of Atta and Atman spread all over the world, from India, spread to Sri Lanka, to Burma, even to Thailand. And so people in all these places had this belief in Atta, in self or soul, for even before Buddhism appeared. And then after the Buddha appeared and taught anatta, it was always a uphill battle, always a struggle to help people let go of the false belief in atta. And so even as Buddhism spread to other countries, to Sri Lanka, Burma, Thailand, China, and other countries, it always has to struggle against the very firm attachment and belief in atta. แต่อย่างไรก็ดีเราก็ต้องยอมรับว่าคำสอนเรื่องมีอัตตานี่มันมีประโยชน์ทางศีลธรรม morality มันมีประโยชน์ทางศีลธรรมเพราะคนมันรักตัวมันอยากจะดีมันก็ทำให้มีศีลธรรมมันก็มีประโยชน์แต่มันไม่ดับทุกข์สิ้นเชิง
ตลอดเวลาที่มีอัตตาอยู่ก็มีภาระหนักมีชีวิตที่หนักหรือที่ขัดเจ้าของมันก็จำเป็นจะต้องต่อสู้แม้จะลำบากกันอย่างไรก็ต้องเลื่อนชั้นขึ้นไปสู่อนัตตาหรือสุญญตาสอนว่าว่างจากอัตตาให้จนได้กันให้จนได้ Nonetheless, we must admit that there is some benefit and value in the belief in atta, in self. Because if one believes that one has a self, if one is sincere about this, then one wants to have a good self, a better self. And so this has a lot of value in terms of morality, that the belief in atta can be used for people to have a better life and to be good. But no matter how moral one is or how good one acts, as long as there is an atta, a self, then it gets heavy. Life becomes a burden, even if it's good. So in the end, the only way to be completely free of dukkha is to understand anatta. If we still believe in atta, no matter how moral and good we are, we will not quench suffering completely. Only by a thorough understanding of anatta does one completely eliminate dukkha. ธรรมชาติมันก็บังคับให้เป็นอย่างนั้นอยู่ด้วยคือมันมีอัตตาในความรู้สึกและได้รับคำสอนแล้วมันก็มีประโยชน์ทางศีลธรรมแต่ถ้าเราจะมาทำความเข้าใจในเรื่องนี้กันให้ชัดเจนเราก็พอจะทำได้ละความชั่วแล้วก็มาอยู่ที่ทำความดีการละความชั่วทำความดีต้องมีอัตตาเป็นเครื่องรองรับไม่งั้นไม่รู้ว่ามันจะชั่วหรือดีที่ไหนความรู้สึกว่าอัตตายังจำเป็นอยู่ถ้าเราจะทำความดีแต่แล้วมันไม่ดับทุกข์มันต้องเนื้อดีขึ้นไปว่างจากอัตตานี่คือสุญญตาละชั่วทำดียังไม่ดับทุกข์ก็ต้องไปสู่สุญญตาถึงว่างจากชั่วว่างจากดีนี่หลักเกณฑ์ทั้งหมดของมนุษย์ที่จะรอดจากความทุกข์ However, we can fit these two viewpoints together. They're not really at odds. The moralistic understanding of atta and the ultimate understanding of anatta and sunyata can complement each other. So if we want to understand the whole story of human life and human development, we can start with one abandons evil and does good. This is still the moral level, stopping everything that is bad and sinful and becoming good, being good. But there's still atta in that being good. And so then one must abandon the atta and enter voidness. So from bad to good. But in being good, there's still suffering, there's still dukkha. And so to let go of the good in order to go beyond all bad and good. And then there is voidness which is completely free of I and mine. So the whole picture of human progress can start with the conventional moralistic level, which is all caught up with ideas about self, about I, what's good for me. But then in the end, that must be let go of through an understanding, a realization of sunyata, voidness. So from bad to good, and then from good to voidness.
ทีนี้เราก็มาถึงตาที่8เรียกว่าตถาตาหลังจากที่เราเห็นสุญญตาว่ามันไม่มีอัตตามันมีอัตตาที่ไม่ใช่อัตตามันที่มีอัตตาซึ่งไม่ใช่อัตตานั่นแหละมันคือความเป็นเช่นนั้นความเป็นเช่นนั้นเรียกว่าตถาตาตถาตามันเป็นเช่นนั้นเป็นเช่นนั้นคือไม่ได้มีอัตตาที่แท้จริงมีแต่อัตตาที่ไม่ใช่อัตตาที่แท้จริงAnd then after this 7th Da, we come to the 8th Da, which is called Tathata, Tathata, thusness, or suchness. This 8th Da is following from all the others, and the realization that this anatta, the fact of not self, the fact of voidness, it's just the way things are. Things are just like that. This is the suchness or the thusness of things, tathata, which in short, the thusness or the way things are, just the simple way things are, their thusness or suchness, is that there is this atta which is not a real atta. There's the appearance of atta which is not really atta. This is what we mean by tathata, the thusness of things. ถ้าจะให้สมบูรณ์ที่สุดแข็งแรงแน่นหนาแน่นแฟ้นที่สุดเราก็จะต้องเห็นมาตั้งแต่ต้นคือเห็นอนิจจตาทุกขตาอนัตตาธรรมติตตาธรรมนิยามตาอิทัปปัจจตาสุญญตาถึงอันที่7นี่แล้วมันก็เห็นตถาตาตถาตาเช่นนั้นเองเช่นนั้นเองเช่นนั้นเองอย่างสมบูรณ์ที่สุด For the most complete and thorough understanding, we have to have seen all of these from the start to thoroughly penetrate anicca and dukkha, anatta, thammatitata, thammaniyamata, ittapajayata, up through sunyata. When all 7 of these have been thoroughly explored and penetrated, then one can see that's just how it is. That's the thusness, suchness of everything. And then one thoroughly understands tathata. เราจะต้องเห็นตถาตาตถาตานี่ถึงที่สุดพอถึงที่สุดแล้วมันเป็นเห็นเช่นนั่นเองเช่นนั่นเองหรือธรรมดาถึงที่สุดในความรู้สึกที่เป็นบวกหรือเป็นลบ positive หรือ negative มันไม่มีมันจะไม่มีนั่นน่ะคือความที่ว่าเช่นนั่นเองเช่นนั่นเองถ้ายังเห็นเป็นน่ารักน่าเกลียดน่ากลัวน่าตื่นเต้นอะไรอยู่นั้นยังไม่เห็นตถาตาถ้าเห็นตถาตามันจะเลิกความหมายของคำที่เป็นคู่ว่าบวกหรือลบ So seeing that things are just like that this is how things, this is just the way things are. Things can't be otherwise, they're just like this. Which includes all the other das from anicca to sunyata. Seeing all of that is just being thus, that's just how things are. We thoroughly understand tathata. When tathata, thusness, is thoroughly penetrated and realized, then there's no way that any feelings of positive or negative
can arise. Before seeing Tathagata, we have ideas of this is good, this is bad, this is satisfying, this is dissatisfying, this is exciting, this is boring. But when Tathagata is penetrated and realized, then none of those kinds of feelings arise again. Things are just thus. There's this thusness, and there's none of the confusion and delusion of excitement and boredom, positive and negative. ถ้าเห็นตถาตาถึงที่สุด มันก็ช่วยอยู่เหนือความหมายของสิ่งที่เป็นคู่เป็นดูอลิซึมหรือเป็นแพร่อัปสิทธิ์ก็ตามมันจึงไม่มีความรู้สึกว่าดีว่าชั่วว่าได้หรือว่าเสียว่ากำไรหรือว่าขาดทุนว่าแพ้หรือว่าชนะไม่มีความรู้สึกเป็นคู่อย่างนี้อีกต่อไปนี่คือผลของการเห็นตถาตา In seeing Tathagata, there's one transcends, one goes beyond the limitations of all dualities. The mind is no longer trapped in dualistic thinking, dualistic labeling. So then all the pairs of opposites, such as positive and negative, good and bad, winning and losing, hot and cold, male and female, all of these dualities are let go of, and the mind is above all these pairs of opposites. Winning and losing, excitement and boredom, laughing and crying, sadness and gladness are all transcended by understanding thusness, Tathagata. ชีวิตก็จะไม่มีการทรมานการถูกทรมานไม่มีสิ่งผูกพันชีวิตไม่มีของหนักแก่ชีวิตนี่มันไม่มีอะไรที่จะทำอันตรายชีวิตเรียกว่าชีวิตไม่ถูกกัดหรือชีวิตไม่กัดตัวเองชีวิตจะไม่ถูกอะไรกัดชีวิตจะไม่กัดตัวเองนี่เพราะความเห็นตถาตา Seeing Tathagata, thusness, there's none of these things have any meaning and power over the mind. All this positive and negative, good and bad, happy and sad, don't have any power over the mind. That means that none of these things can bite the mind. There's nothing that bites the mind that sees Tathagata. And so life no longer bites itself. Life doesn't bite itself and nothing bites life when Tathagata is realized. ทีนี้ก็เห็นได้ง่ายแล้วว่าตถาตาที่8เนี่ยมันก็นำไปสู่ตาที่9คืออตัมมยตา อตัมมยตาจิตไม่อาจจะถูกปรุงแต่งให้บวกให้ลบให้ยินดีในบวกให้ยินดีในลบความเป็นอย่างนี้เรียกว่าอตัมมยตา Then we can see easily how the 8th Da leads into the 9th Da, which is Atammaya-da. When the mind sees thusness, so that it's beyond all pairs of opposites, is no longer under the power of dualisms, of dualities, then that mind is beyond the ability of anything to concoct it. Nothing can cook up or stir up that mind. And so the 8th Da leads to Atammaya-da, to unconcoctability. There's nothing that can stir up the mind at all in the least way. จิตคงที่ แล้วก็คงทนด้วยคือเปลี่ยนไม่ได้มีความต้านทานถึงที่สุด จะเรียกอะไรก็อิมมิว
generation immunity อะไรก็แล้วไม่รู้จะเรียกอะไรคุณไปคิดเอาเองแต่ว่ามันมีความต้านทานสูงสุดอะตมยตามีความต้านทานสูงสุดจะไป condition ไปคนพอกอะไรมันไม่ได้ภาวะที่เรียกว่าอะตมยตา The mind with Adammayata or the state of Adammayata can be described as completely still. The mind is completely still because nothing can come and shake it or stir it up. It's a mind that can endure anything. Or we could say it's the mind that is invulnerable. It's a mind that has the highest immunity to the degree that it's completely invulnerable. The mind with Adammayata is invulnerable to anything. There's nothing that has any power over it that can concoct it in any way. This is what the condition or state of Adammayata is like, one of total invulnerability. คนนึกถึงคำพูดมาแล้วหญิงสาวผู้ไหนมีอะตมยตาผู้ชายเกี่ยวไม่ได้เกี่ยวไม่สำเร็จ We can think back to the phrase we mentioned yesterday. Any woman who has Adammayata will be completely safe from the games and tricks of any man. หัวเราะไม่ได้ร้องไห้ไม่ได้ดีใจไม่ได้เสียใจไม่ได้คงที่แม้จะมีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเข้ามาสัมผัสก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลง So one won't be able to laugh, won't be able to cry. There won't be any sadness or any gladness because the mind is completely stable and still. Although it experiences all the different things, although the flow of experience continues, none of it can shake or rattle the mind. The mind is completely still and invulnerable because of Adammayata. ความหมายที่สำคัญที่ลึกซึ้งที่สุดก็คือเดี๋ยวนี้จิตอยู่เหนืออิทธิพลของความเป็นบวกและลบในสากลจักรวาล And the most important meaning of Adammayata is that the mind is above the meanings, above all meanings of positive and negative within this universe. เป็นจิตที่เรียกว่าหลุดพ้นออกไปได้จากอำนาจของสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่จะปรุงแต่งจิต It's a mind which has been saved, a mind that is liberated from the power of things to concoct it. It's a mind that's been totally liberated from everything. เราจึงเรียกจิตที่มีอะตมยตาว่าจิตที่แข็งเหมือนกับเพชร So this is why we say that the mind that has a Adammayata is as hard and strong as a diamond. ก็จะมีจิตที่เป็นเพชรแล้วก็จะมีชีวิตที่เป็นเพชรชีวิตที่เป็นเพชรที่แข็งที่อะไรจนอะไรทำอะไรไม่ได้แต่มันสามารถจะทำอะไรต่อสิ่งอื่นได้มีผลอย่างนี้เหมือนกับเพชรมันไม่มีอะไรตัดเพชรแต่เพชรตัดทุกสิ่งได้ And if one has a mind like a diamond, then one's life is like a diamond also. This means that it's a life that's so strong that nothing can cut it.
A life like a diamond can't be cut by anything, but it can do all kinds of things. Nothing can be done to this life, but this life can do all kinds of things, just in the way that while nothing can cut a diamond can cut everything else. This is what it's like to have a mind and a life like a diamond. กลุ่มที่สามคือสุญญตาตถาตาอะตัมมยตากลุ่มนี้เราเรียกว่ากลุ่มแห่งความหลุดพ้น The third group is the group of Sunyata, Tathata, and Atamayata. We call this group the group of liberation. เรามีกลุ่มที่หนึ่งเห็นลักษณะของสิ่งทั้งปวงเรามีกลุ่มที่สองเห็นความเป็นธรรมดาของสิ่งทั้งปวงในกลุ่มที่สามเราก็จะเห็นในความที่จิตหลุดพ้นจากสิ่งทั้งปวงหลุดพ้นจากคอนเซปต์ว่าอัตตานี่เป็นการหลุดพ้นสูงสุด With the first group of insights or das, we see the characteristics of all things. And then with the second group of das, we see the normalcy, the naturalness of all things. And then in the third group of das, one realizes that the mind's liberation from all things. The being liberated from all concepts of atta, this is the highest, the supreme liberation. ทีนี้ก็จะขอบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า การจัดให้เป็นสามกลุ่มหรือเก้าตานี่มีเจตนาที่จะจัดขึ้นมาเองให้สะดวกให้ง่ายแก่ท่านทั้งหลายที่จะศึกษาพระพุทธศาสนาโดยหัวใจที่จริงอาจจะจัดเป็นอย่างอื่นก็ได้แต่เห็นว่าจัดอย่างนี้ง่ายที่สุดแก่การศึกษาแก่การเข้าใจแล้วในพระบาลีก็ไม่ได้มีจัดเก้าตาสามกลุ่มอย่างนี้แต่ว่าชื่อของธรรมะเหล่านี้มีแล้วก็จัดไว้ในลักษณะอย่างอื่นที่จะให้เป็นเก้าตาสามกลุ่มนี้เพื่อเหมาะแก่ท่านทั้งหลายในที่นี้ We'd also like to tell you now, so that things are clear, that these 9 das, and organized in these 3 groups, we've done this, we've arranged things in this way, with the intention to make it as easy for you as possible to study the essence of Buddhism by using these 9 das arranged in these 3 groups. We feel this is the best way to understand what Buddhism is really teaching. This is our own arrangement. In the original scriptures, all 9 of these das appear quite frequently, but they appear in different ways, often separately arranged in different places, in different styles. What we have done is gathered them together and arranged them in this way to make it as easy and simple and direct as possible to understand the heart of the Buddha's teachings. ในพระคัมภีร์ทั้งหมดของพระไตรปิฎกเนี่ยมัน 84,000 ข้อที่จะเรียนที่จะรู้ที่จะศึกษาตานี่มีมากมายเหลือที่จะกล่าวเลยแต่เลือกมาให้ท่านทั้งหลายเรียนเพียง9 ตาสรุปเป็น3 กลุ่มนี่เพื่อประหยัดเวลาประหยัดความเหนื่อยความลำบากของท่านทั้งหลาย In the scriptures there are 84,000 Dhamma topics
to learn about, which is quite a bit. And to save you the trouble of learning all 84,000, we've distilled out these 9 das in these 3 groups. If you can understand these 9 das, then you will understand all of the 84,000 Dhamma topics. So focus your attention on these 9 states of being, these 9 das, and you will understand everything there is to know in Buddhism. 9 ตานี่เพียงพอที่สุดที่จะแก้ปัญหาทุกอย่างทุกประการ คุณเห็นไหมเราไม่ได้พูดถึงเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาในแง่ของศีลธรรมเราไม่ได้พูดถึงแต่ถ้าว่ามี9 ตาจนถึงอตัมมยตาแล้วมันมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาชั้นสูงสุดเต็มที่มันมีอนัตตามันไม่เห็นแก่ตัวมันก็กรุณามุทิตาอะไรได้เต็มที่สุญญตาเนี่ยกลับมีเมตตากรุณาอย่างเต็มที่เพราะมันไม่มีตัวที่จะเห็นแก่ตัวมันก็เห็นแก่ผู้อื่นเห็นแก่ความถูกต้องเห็นแก่สิ่งเหล่านี้ได้นี่เราไม่ได้พูดถึงการละกามราคะละกามารมณ์อะไรให้เสียเวลาเพราะว่าถ้ามีสุญญตามีอนัตตาแล้วความรู้สึกทางกามารมณ์ทางเพศทางนี้มันมีไม่ได้นี่เรียกว่าประหยัดเวลาประหยัดความลำบากที่จะศึกษาธรรมะทั้งหมดในพระพุทธศาสนาโดยการศึกษาเรื่อง9 ตา If one penetrates all 9 of these das, if they're all understood, then all problems and difficulties in life disappear. All dukkha will be abandoned and destroyed. Then life is totally free and cool. You'll notice that we've emphasized and focused upon just these 9 das. This is in order to save you time and energy in your study and practice of Dhamma. Some of you may have noticed that we haven't spent time talking about moral teachings like metta, friendliness, karuna, compassion, mudita, upekkha. We haven't talked about these moral teachings because if one has these 9 das, if one realizes sunyata, dattata, and adammayata, then one doesn't just have a moralistic level of love and friendliness and compassion, metta, karuna, mudita, upekkha, but there is the highest, the most perfect metta, karuna, mudita, and upekkha, these qualities of, there is perfect friendliness, perfect compassion, perfect sympathetic joy, and perfect equanimity, because there's no self. If there's still a self, these are all just ways to control the self with morality. But if there's no self, then there's no selfishness. And perfect selflessness, perfect unselfishness is the real meaning of metta, karuna, and so on. So we haven't wasted time and energy on dealing with these morality things. We haven't talked about abandoning sex or abandoning sexuality and sexual pleasures. We've just focused on these 9 das, because if one thoroughly penetrates sunyata, if we realize adammayata, then sexual feelings, indulgence in sexual pleasures can't happen in the least. So to save time and energy, we focused on just the essence of Buddhism, these 9 das.
ตัวอย่างเช่นท่านมีปัญหาหนักเกี่ยวกับกิเลสเกี่ยวกับราคะลักษณะทางเพศอย่างรุนแรงท่านจะแก้ไขมันได้อย่างไรในความรู้เรื่องอนัตตาเรื่องสุญญตานั่นแหละจะแก้ไขได้ดีกว่าการศึกษาเรื่องปฏิกูลเรื่องดูซากศพพิจารณาซากศพเพราะว่าถ้าท่านไม่มีความรู้เรื่องอนัตตาสุญญตาเลยท่านอาจจะประกอบกิจกรรมทางเพศแม้แก่ซากศพแม้กับซากศพก็ยังได้ในความรู้เรื่องสุญญตาอนัตตานี่มันแก้ปัญหาลึกซึ้ง For example, if you have any problems with one defilement or another, for example, rakha, sexual lust, the best way to deal with this problem is with the understanding of sunyata, adammayata. If one doesn't use these methods and uses some of the things like contemplating corpses or contemplating the foulness of the body, these may not work so well. Because if one still has some feelings of self, if one is still clinging to self, then this lust may take another form and one may do some perverted sexual things with the corpse. So it's the best way, the most efficient, the quickest way to deal with these things is directly with sunyata, tathata, adammayata. เดี๋ยวนี้เรามีความรู้เรื่องอตัมมยตาจนจิตมีภาวะแห่งอตัมมยตามีอำนาจต้านทานมีอำนาจแก้ไขมีอำนาจป้องกันสิ่งต่างๆด้วยอตัมมยตามีจิตเป็นเพชรมีชีวิตเป็นเพชรไม่มีปัญหาใดๆเหลืออยู่เพราะมันตัดปัญหาเหล่านั้นได้หมด And so now with this understanding of adammayata, the mind is able to withstand, has immunity against all problems. The mind can solve all problems. ต้านทานแก้ไขป้องกันต่อสู้ต้านทานแก้ไขป้องกันทุกอย่างเลย And the mind can prevent all problems. This means the mind is like a diamond. There's no problem, there's no difficulty anywhere that can happen to the mind that understands adammayata. ขอย้ำประโยชน์ของอตัมมยตาให้ท่านสนใจเป็นพิเศษว่ามันเป็นสิ่งสูงสุดหลักธรรมะเนี่ยมาสูงสุดอยู่ที่อตัมมยตาพอมีอตัมมยตาก็กลายเป็นหลุดพ้นออกไปเป็นอริยบุคคลที่เรียกว่าโลกุตระเหนือโลกตัวอตัมมยตาเองมันก็เป็นการอยู่เหนือสิ่งต่างๆอยู่แล้วพอมีอตัมมยตาก็อยู่เหนือสิ่งต่างๆได้เหนืออิทธิพลเหนือความดึงดูดเหนือความยั่วยวนเหนืออะไรของสิ่งต่างๆนี่คือประโยชน์ของอตัมมยตาจนไม่มีอะไรมาทำแก่จิตได้ในลักษณะปรุงแต่งก็ดียั่วยวนก็ดีหลอกลวงก็ดีนี่ประโยชน์ของอตัมมยตา Let us stress once again the value and benefits of adammayata. With adammayata, the mind that realizes adammayata becomes liberated from everything. It becomes the mind that we say is the noble one, the Aryan mind that has raised itself above the world, above all worldly conditions, all the positives and negatives of this chaos and turmoil.
the mind raises itself above that and is the Lokuttara mind. Lokuttara means above the world, beyond the world, liberated, freed from the world. Adammayata has the benefit of liberating the mind from the world, so then the mind is above the world. And the mind that is above the world can't be touched, can't be harmed, can't be tormented by any of these worldly conditions like positive and negative, winning and losing, getting, destroying, happiness, sadness, and on and on and on. So let us stress this highest benefit of Adammayata. It frees the mind from all worldly conditions, so that mind can't be concocted by anything. There's no problem that can touch that mind. พยายามศึกษาเรื่องตาจนมีอตัมมยตาน้อยมากขึ้นมีถึงที่สุดเมื่อไรก็เป็นพระอรหันต์เหมือนนั้น So study these das continually. Keep studying them until we have little Adammayatas. There's more and more Adammayata until Adammayata is complete. And that means being an arahant, the perfected human being. เราถือความหมายของคำว่าเพชรเป็นสิ่งสูงสุดนั้นธรรมะเรื่องอตัมมยตาหรือตานี่เราจะเรียกว่าวัชรธรรมะที่มีค่าเหมือนกับเพชรหรือว่าเปรียบเหมือนกับเพชรมีคำว่าวัชรธรรมกับเขาสักหน่อย We can take the diamond as being the thing with the highest value, and so these 9 das we can compare them to being 9 diamonds. These 9 insights have the value or have the strength and hardness of diamonds, and so we call them Vachara Dhammas, meaning dhammas or things that are like diamonds or have the value of diamonds. เมื่อจิตมีวัชรธรรมจิตก็กลายเป็นวัชรจิตเมื่อจิตกลายเป็นวัชรจิตชีวิตก็กลายเป็นวัชรชีวิตชีวิตเป็ดจิตเป็ดขอให้มองค่าของมันอย่างนี้เป็นเครื่องดึงดูดใจ And when the mind has these 9 Vachara Dhammas, it becomes a Vachara Jita, a diamond mind. And when there's this diamond mind, then life becomes a Vachara Chivita, or a diamond life. This is the highest life possible, the diamond life of the diamond mind. Mode of life ชนิดนี้เราจะเรียกว่าธรรมชีวีชีวิตเป็นเพชรธรรมชีวีวัชระชีวีชีวิตเป็นเพชรเป็นอยู่ด้วยชีวิตที่เป็นเพชร This mode of living we can call Vachara Chivi, life that is like a diamond, the diamond life, the diamond-like life that has the value and strength of a diamond. ต่อไปนี้ชีวิตก็จะไม่กัดเจ้าของชีวิตจะไม่กัดตัวเองแล้วไม่มีอะไรจะมากัดชีวิตได้เราก็มีชีวิตสูงสุดเป็นชีวิตที่ไม่กัดเจ้าของอีกต่อไป And henceforth this life won't bite itself. This life doesn't bite its owner. It doesn't bite itself. And there's nothing can bite it.
This life is beyond, is free from all biting and all dukkha. This is the diamond life that doesn't bite its owner. ชีวิตที่ไม่กัดเจ้าของชีวิตที่ไม่กัดตัวเองมีลักษณะอย่างนี้เรื่องชีวิตที่ไม่กัดตัวเองก็จบลงโดยความหมดเวลาแล้ว And so the life that doesn't bite its owner, the life that doesn't bite itself, is as we have been describing the last couple days. And so now we've finished our discussion of the life that doesn't bite its owner, and we've also used up all the time we have for today. So this ends today's lecture. ขอบคุณที่เป็นผู้ฟังที่มีความอดทนถ้ายังมีความอดทนได้อยากฟังพรุ่งนี้มาพูดกันอีก So thanks for being very patient listeners. If you've got the strength and endurance to listen to another talk, come back again tomorrow morning. วันนี้ปิดประชุมแล้ว That's all for today.